Hola, ¿qué tal mi gente linda de Aruba? Les saluda Nelson Velázquez. Y este próximo 20 de julio estaré con todos ustedes en el Harbor Arena, donde estaré cantando toda mi música. Bueno, una invitación muy especial a todos los arubianos, a toda la gente latina, en especial a los colombianos, donde celebraremos el Día de la Independencia de Colombia. Awe oficialmente door di bosonan cu 20 di juli nos ta celebra independencia di Colombia na grandi den riba Harbor Arena cu tres artista internacional cu tin di haber cu cultura di Colombia. Nos ta cuminsa cu ken no conoce e den feliz memoria Dario Gomez. Nos ta treciendo un cantante cu full su banda. Nos ta treciendo un cantante cu full su banda y su mariachi. E ta bay canta, e ta bay duna un homenahe na Dario Gomez. Dario Gomez boso sa cu ta canta mas despecho, cu ta parti di cultura di Colombia. Y tambe nos a pensa den salsa. Ora nos a pensa salsa, nos a pensa cua banda nos lo trece y nos a dicidi di trece Los Adolescentes directamente di Miami. Nan ta residencia na Miami y nan tambe tin exitonan tras di exito. Y mas cu claro, e artista principal di anochi, sigur sigur lo ta Nelson Velázquez, cu despues di 16 aña ta na Aruba, pa parti di Vallenato. Nos ta sumamente contento cu el a escoge paso un fecha pa 20 di juli, bo por bay Merca, bo por bay un, bo por bay, bo por haya mas fecha. Pero e ta kier bin Aruba, pasobra tin hopi aña sin bin Aruba. Y danki Dios cu el a escoge pa bin Aruba y asina nos por presenta full un concepto nobo di un celebracion completo di vallenato, salsa, despecho y tambe nos lo bay tin, claro, nos artistanan local. Dus pa nos ta un gusto y un placer di por ta parti di un evento asina aki y invitando asina tambe tur pueblo tambe pa uni e dia y bin presenta un show pa sobre e artista aki. Mi ta corda den pasado cu Nelson Velázquez tabata na Aruba, nos por tabata tin e placer tambe di ta parti di un evento di eventonan e tempo ey y tambe obviamente e gruponan di salsa y e gruponan di DJ nan cu bay tey y cu bay presenta un show pa e pueblo di Aruba. Dus loke ta keda mi ta invita e pueblo di Aruba y e pueblo y colonia grandisimo di Colombia bin celebra hunto cu nos, celebra cu nos marcanan prestigioso Olpar y tambe obviamente Amstel Bright, cu tambe ta un marca hopi hopi gusta y hopi usa aki na Aruba. Y mi kier cera tambe bisando cu e mensahe di semper pa consumi bebida alcoholico di un manera responsabel. Ta un dia di celebracion, caminda cu nos kier pa tur hende tin un bunita experiencia cu nos prestigioso marcanan. Pa Eagle, sigur sigur, como e cas pa e artistanan durante nan estadia, durante e dianan aki, lo ta algo hopi special pa nos. Hunto cu henter evento, Eagle Aruba Resort kier anuncia cu keda pendiente riba nos social media, paso un bes cu e tickets nan ta obtenibel, cu nan ta na benta, nos lo cuminsa cu campañanan, unda tin algun gimmicks nan cu nos ta invita tur hende pa join nos den nos social medias, pa asina ey por gana diferente premionan. Sea meet and greet cu e artista, stays nan pa keda durante e weekend, cu e artistanan lo ta kedando cerca nos, of algun tickets pa bay e concierto. Dus keda pendiente, nos lo ta anunciando esaki riba nos social media. Un bes mas, danki pa acerca Eagle Aruba Resort, pa ta un parti di boso evento un biaha mas y ban engrandece e evento aki, ban celebra hunto cu nos comunidad di Colombia, cu ta un mercado basta grandi pa loke ta e turismo y economia di Aruba. Nos di Shine Music ta asina orguyoso y ta un placer cu nos forma parti di e bunita evento aki, den celebracion cu e Dia di Independencia di Colombia. Asina ta nos lo bay haci di nos parti pa pone un show pa asina henter pueblo di Aruba por goza tambe di un toque local cu nos lo duna na e concierto aki mirando cu Shine Music ta creciendo. Shine Music a lanta como un banda di Covid na 2020 ke men e bia e aña aki Shine Music ta celebrando nan 4 aña den e mundo di farandula y mi por bisa cu ami mes a integra y mi a join e banda na 2021. E cambio cu mi a mira den e 3 añanan ta cambionan drastico. Mi ta contento cu pueblo di Aruba masalmente en grandemente ta aporta na yuda talentonan local. Ke mi ta invita tur hende pa presencia esaki y ban goza hunto sanamente y biba bida cu alegria.